Tigana nayo manchumulie yani otokwira na goika kaunti ya Kisii asengo kumanyabuna egati yabamenyikoro ase kaunti ya Kisii nigo bamuchiri omo MCA we ward yerigo manyambega gisesa kubatikana nenkwana yaye iguru y'umubaga okeroka nigo bamuganire kurwa amaskani gocha ase abarai ime kaunti ya Kisii korengana na barabo nigo baerera ogwisanika kwabo ase omo women rep we kaunti ya Kisii Doris Saburi kyageraniga gukora emirimo eliba mochorete gokora muri kito Brighton Makoli na irachinga kichai cyabene asogotwariganirya orobotero kubwatia donya toto era na botoko mu excuse so ira masoma igaborokaniti era na bonta tingo mobunikende gyonsi era ne capacity ya na bakwana kende gyonsi eyine herenkwana yagisesa nyaraka okwana eyibonegendete koreta liberali tindi ase county ya Kisii yairere abamenyikuru ase county ya Kisii anena bonchirali ao wesokia na kumwegerera mugumende bwe county ya Kisii Doris Donya omusacha naro yomo twaigure ko Nyamira county okoro kugisesa ayo musacha oli gisesa goetani ole gotoramero mugumende repu Doris Donya toto omongi na Doris Donya toto ebintago kora gisesa to gokora aya no monto bwake ire chikura na akagwodi akamo na Donya ake ire chigwodi 45 kakiayo musacha origisesa nenda ya neno gotenna koramo mweshimiwa Donya ngaborokanetia masakara gisesa kwanza tiganga tainga bogwimeni repumbo tati masakara we mupumbo tati masakara genda bwesike sana ayo mwemisi oria osarege tomotwe ndutoto kunero mongino ina retoroche aba kungu mwenye kola mukungu okukwana parliament olebete muno musacha tiga masacha ya kile Nyamira tigago torete robo nuku sikisi county don't joke with Donya kwa iguro musacha olio sokirete nando nyego kuwa marua wamenye wote gotoroche kwa niga Kisii county totige tosikoro mweshimiwa ito Simba governor Simba rat tosikere Donya minto eyeko nera bakungu torigereti baukwana nigetasini Candice TV nigo bono bamochirigisesa na komotebu nanyareka kumusika Donya egekogera nigo chimbebe ichu keroka chimanyire ngaki chire ande chimbebe chitata no mwana makatobete chimbebe tia teretu nduto tigana na mangane ye chimbebe gaika aje kueragere lyore onye mwati Nyamira kugamba don't bring chaos in this country kibago to chanda abangine ngakimwe teba ashindo akarago to rwanine boundary ya Kisii na Nyamira county ano mwana omoke sana abagaka banene mbale mutu yawo ongwaye kala baruororo mbatiga toro beborwo bona ayo bwana tokandu buri abagaka bari abagotuba ikaranse egentege tangani no nyense ino tomati oro beberu esokoro ya asero igete gandora manye boundary ya ase ino oro beboro ngairo igete omana gochoko manyorwa Kisii county na Nyamira county onde taiyo kogo kikwekera abantu bako bunoro bebe lakini tagotoramero mugwimeni repoito korengana na barabo habono bamwegereire mugumene nigo bateruna barabwo nigo baisandigete nemirimo Donya okorase county ya Kisii baigo nigo bamoroche buna uri gochigo kora magendero ao ekikiagerete bakamwakira chikura nyenga awamata Donya no competent ochete grasi na watu doctorate omusike momura manyango n'umungino somete abagusiye kera twa majoriten twa manyete twa roje n'umungino mungainura tokonye ekero na bakachi computer agasomya abana free of charge aye ofa kiko rubike se wodi yawe mumura kwa konyera abantu bawo bono nigo bamoboririgisesa amo nabaraibande ekina kotini kele gisasa koyana lyopo ngina ega sidona para every month ya charity Donya charity mission toka yakora no muntu ngana tokanore bibesa bya bisinini gisesa kwanda matangalisa buna ndokole bipara sasa ninyi gweto bakorumeane mongina kyotenete gotetea na Donya atenete ngakitete ko ingirio mongina Nyamira county bata no noteri ora aragere kose nayo kuborokanya magorogota Kisii kesi komongina tigati mbebe tichibe buna tiarenge adatata tosikere Donya goripoterigetaseni Candice TV rederiane Brighton Makoli